mayap a yabak pu kekayu. Kambe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe ta naman pu ding kekatamung intentions. Ing kapasalamatan da pu de Mayor Eddie and Mrs. Delgado Puma, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Joe and Rose Tolentino and family, Gilbert and Monet Sanchez and family, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Kapasalamatan da naman ing Lola Piyamitan, Michael Misnat, Gian Calvary. Special intention, Beach and Ita David and family, Felipe Fajardo, Rita Estoya, Maria Lorena Pamintuan, Villamor and Rosalina Tolentino and family. For the healing of Norma Kiambao, para king malaluang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Father Rene Cruz, Estanislao Quinto, Espiridion Kayanan, Belia Trinidad, Bianca Marie Santiago, Joy Manalo, Teresa Gutierrez, Maria Teresa Sampang, at Rosel Montemayor. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Antonio, Carmelita, Jesus, Florencio, Rosa, Emmanuel, Marcelina, Democrito, Maria, Crescencio, at ding maldang kaladua king purgatorio. Purian ye ing Ginung mayupaya, yang ari at ya ing miglalang. Purian me, o kaladua ku, purian me yang kayapiang kaligtasan mu. Ikong makiramdam, lumapit kayu, ing altar ning Dios yang lapitan, ban makiabe king wagas a kapanyamban. Ing Ginung dapat ing Ibpa, ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kapatad, sian tang kekatang kasalanan, ba tang manintuli magasusi kareting banal a misteryo. Ikang magligtas kareng kekang pakamalan, Ginu, pakalulu. Ikang pati na angin at dayat malat mamintu keka, Kristo, pakalulu. Ikang parating babie panaun ban miligtas la ring sasalpantaya keka, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, king binyag mete keng kambe nang Kristo, ban mibangun pasibayu kayabe na. Pasiknangan mu kami kapamilatan ning kekang Espiritu, ban lumakad king bayung bie, anting inampun mung Anak. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Inyang ganing aldo na, pemalaguanan de ring anghel i Lot, ngara keya, "Bilisan mu, ituki me ing asawa mu at ding adua mung anak a babai, atsu keti, bang e kayu midame king parusang dugpa king siudad a iti." Urung sulung ya pa i Lot, melunus ya ing Ginu keya. Inya tinaid de ring lalaking mekipanuknangan i Lot, at ing asawa na, at ding adua nang anak a babai. Linwal da la at linaut king siudad. Ngara kang Lot, inyang alwal da na la king siudad, "Mulayi na kayu at iligtas ing sarili yu. E kayu balabalikid kagulutan yu, at e kayu tutuknang king lugal a patag. Munta kayu karing bulubundukan, ba kayung e mangamate." Nganang Lot karela, "Tutul ku kanita makamal, maragul na ku utang a lub kekayu, pati bie ku segipan yu na. Dapot, e ku yata akwang miras king bunduk-bundukan, magkang mate ku. Lawen ye yang balen a makalipit, malati ya mu, dapot agyu kung miras karin ban miligtas ku." "Sige na pin," ngara, "ipagkalub mi ing aduan mu. Bilisan mu, tumakas ka at munta na ka karin, uling ala kung arapat anggang e ka miras karin." Iti yang sangkan nung bakit ausan deng Zoar ing siudad a ita. Matas ne ing aldo inyang miras ya Zoar i Lot. Kanita pepauran yang mibaba yang asupre ing Ginu king Sodoma at Gomorra. Lipulan na la ring siudad a reta, ing mabilug a kapatagan, ding sablang makatuknang karing siudad at ing sablang tutubu king gabun. Dapot melikid ya ing asawa nang Lot at meging asias yang asin. Tutuking abak, minta ya i Abraham king lugal a nung nu ya tinalakad arapan ning Ginu. Kabang babatsawan ne ing Sodoma at Gomorra at ing mabilug a kapatagan, menakit yang makapalasuk ibat karin, a kalupa na ning makapal nang asuk ning horno. Kanitang sinintang na la ning Dios ding siudad ning kapatagan, aganaka ne i Abraham. Inya segipan ne i Lot king parusang pepagpa na karing siudad a nung nu ya manuknangan. Amanu ning Ginu. Siyasatan mu ku, O Ginu, at subukan. Salugsugan mu kakung kapagnasan at kaisipan. Ing lugud mung e kukupas, e ku kakalingwan, at mibie-bie ku agpang king kekang katutuan. E mu ku darame king parusa ring makasalanan at taung tampalasan, taung midusingan a gamat king dewakan, at tatanggap suhul karing gamat dang wanan. Dapot aku matulid ing kakung daraptan, lunus i bie mu ampon ing kaligtasan. Bitis ku matatag lalakad king gabun a patag, arapan ding taung pakatipun, ing Ginu yang kakung pupurian. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, at ilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Inyang sinake ne i Jesus king bangka, tikian de ring alagad na, biglang dinatang ing masikan a angin king dayat malat, halus mitakpan ya king alun ing bangka. Dapot matudtud ya kanita i Jesus. Lepitan de ring alagad at ginising de. "Ginu, iligtas mu kami," ngara keya. "Mangamate tamu." At sinabi na karela, "Bakit mitatakutan kayung makanyan? Karitak yu naman kapanaligan." Tinikdo ya kanita, sabianan na ing angin at dayat malat, at mika maragul a karatunan. Mengapamulala la ngan at ngarang sinabi, "Nanu yang klasing tau iti? Pati na angin at dayat malat mamintu keya." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Ining ebanghelyu a iti, metung ya kareng pekapopular mu ring ebanghelyu. At nanu ya kasing title na ning ebanghelyu iti? Nanu ya pu ing title na ning ebanghelyu iti? Nanu ing title ning ebanghelyu iti? Keng English, Calming of the Storm. O kaya naman, king Kapampangan, apin ing mismung pamagparati na ning Ginu o pamagpatuknang na ning Ginu para king mismung bagyu. Bagyu. Ring bagyu nanu la pu wari? They are just something natural. A, di ba? Imposible pu waring e mika bagyu. O nung e babagyu, e yatu. Nung e babagyu, e natural. Uling parti na ning mismung kalikasan, bisa ka't ali, ating bagyu. And king bagyu, e mu ala ko, posibleng ating casualties, ating mangaturan, ating posibleng mangayapektuan, ating posible namang mangamate mu rin, kayabe na ning mismung bagyu o manasakit. Pero kaybat na ning bagyu, maliban keta, nanung atin pa? Lawan mu la reta mebagyuan. Wa, atin man mengamate, wa, atin man casualties, pero nanung atin? Ing tau, babangun ya pa rin. Ing tau, tatalakad ya pa mu rin. Ing tau, sulung na pa mu rin ing kayang mismung pamibie-bie. Balu yu pu, nung makananu ing bagyu, natural ya pu king bie na ning tau, makanyan mu rin pu ing problema. Natural mu rin pu king bie tamu, kekatamung tau, ing dumalan tamung problema, kasakitan, at krisis na ning bie. Because this is what you call life. Nung e ka mamroblema, e ka dadalan krisis, e ka tau. Nung e ka mamroblema, e ka dadalan krisis, mete na ka. A, di ba? Wala na kang balu e. Magpainawa na ka. Ing buri nang sabian, nung dadalan kang problema, ampong dadalan kang krisis, mabie ka pa. At nung makanyan ya naman, nung makananu ing bagyu, atin ya namang epektu kareng tau, e mu ala ko, kareng taung dadalang krisis, there would always also be a casualties. Posibleng minsan manasakit ka. Posibleng minsan sumias ka lub. Posibleng minsan magpanik ka o kaya naman mika-trauma ka king keka mismung denasan. These are all part of the casualties na ning dalanan mu nung daralan kang problema. Pero nanung atin? Ing problema, mayap ya naman. Ing problema, makakayap ya naman. Ing krisis makasaup ya naman. Bakit? Uling potang ing tau dadalan yang krisis, tatalakad ya namang pasibayu. Potang ing tau dadalan yang krisis, sisyasytud, maging yang matibe, maging yang matatag king kayang mismung pamibie-bie. Kaya kaluguran kung kapatad, sana kaniting aldo ining kekatamung ganakan. Nung daralan ka mang krisis, daralan kang problema, thank God, uling mabie ka pa. Dadalan kang miyayaliwang sakit, ampo pang miyayaliwang kapagsubukan. Pasalamatan me ing Dios. Bakit? Uling gagawa yang paralan para keka, ban gawan na kang matibe at turuan na ka king mismung bie. Kaya pin potang mangadi tamu, siguru ing anyawaran ta king Ginu, Ginu, e yu pu lalako ring bagyu. Nanu ing anyawaran ta king Ginu? Ginu, saupan yu kaming lumabas king bagyu na ning bie. Saupan yu kaming lumakad king bagyu na ning bie. Ban king pamaglakad mi king bagyu na ning bie, kaybat da reting bage-bage ngan reti, tune kaming maging matibe. Tune kaming maging matatag. Tune kaming mikasikanan. Uling king palage ku pu, ini naman pin naman ing mismung buri nang malyari kekatamu ning Ginu. Nya palabasan na katang bagyu. Palabasan na katang bagyu, ali bang subukan, nune ban patibayan ya ing kasalpantayanan at ing pangatau da ring balang metung at metung. Daralan kang bagyu ngeni, okay ya yan. Milabas mu rin yan. Pero kalabas na niyan, you will become a different person. You will become a different you. Uling potang milabas ya yan, matibe ka. Talakad tamu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ginu, ipagkalub mu king ding sablang tau miligtas la, at akamtan da ing beluan ning katutuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ipakit mu sa ing pamaningat mu karing alang obra, ipagkalub mu ing agad la sanang manakit matatag a kapanintunan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ginu, maging matibe ke sanang kuta para karing mayayalipus ta, metung a matibe kuta king oras ning kaligaligan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ginu, saupan mu keng tupad king kekang kautusan ning lugud, kapamilatan ning pamanuru mu kekaming sumaup, magkarga king pupusanan ding aliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ingatan me ing balayan mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, kapamilatan ding kekang amanu at niting Eukaristia, a kekeng pagmasusyan, saupan mu ke sanang mikalubus a tiwala keka at karing kapara ming tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King Kapung Dios, Kapu yang yamang, talaka, teka man yaman, bilang Kapu, Dios ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya kabuding penaligan angga king kasakitan. King kakung Dios, kapuyang yaman, ala ka, e ka man yaman, bilang kakung kapurian, king pigkalub nang kaligtasan, bilang kakung kapurian, king pigkalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding kekang sakramentu, ipagkalub mu kekaming upaya ning kekang grasya. Iting Eukaristia kekaming pagmasusyan, saupan na ke sanang magsilbing mitmung katapatan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan ming panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la reng kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa, karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramentu, gagawan mu keng metung a pamilya kang Kristong kekang Anak. Metung king pamakirake king keyang katawan at daya, metung king keyang pamakinabang king keyang espiritu. Saupan mu keng sumulung king lugud para king metung at metung, at miras king lubus a pamakiagum king katawan nang Kristong Ginu mi, mangga man king alang angga. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.